kerajanta e, numpang kinenggemangen, em peraten bagi nina. Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas Remanta, renungen 5 menitta bas wari enda, Jumat 5 Juni tahun 2026. Ope langa kita megiken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab igejap kami lias keleng ateNdu si nemani kegeluhen kami. Aloken kami wari enda alu mejuah-juah. Ope denga kerina kami ndahiken dahin, ate kami mindo gegeh man baNdu alu megiken KataNdu. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab kerina kami enggo ersikap lako ndengkehkenca. I bas Jesus Kristus kami reh ngadap, dingen ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan paksa tenengta i bas wari enda, e me kap Jesaya 44, Jesaya 44 ayat 6, bagenda kata Tuhan, Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si ngerajai Israel ras si ngkawalisa. Aku kap si pemena ras si perpudina, seakatan Aku la lit Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna uga belinna keleng ate Tuhan, adi sioge i bas Pustaka Si Badia, tentu melala kal sidah peristiwa-peristiwa si ncidahken kerna keleng ate Tuhan, ntah pe si ncidahken kerna otoritas Dibata nandangi kegeluhen bangsana. Salah sada bagi si inget ras-ras uga Tuhan maba bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari nuju ku taneh Kanaan. Luar biasa sidah uga Dibata maba bangsana ndarat. Tapi bangsa si enggo iebebasken, bangsa si enggo iselamatken enda ndai, tetap erpenggurun ku bas pemetehna. Erpenggurun ia ku bas logikana. Erpenggurun ia ku bas akal pikirenna. Seh maka tupung bangsa Israel enggo ndarat i bas taneh perbudaken nari, lanai ingetna bahwa Dibata e me si nelamatken ia. Dibata e me si maba ia ndarat i bas taneh perbudaken nari. E maka ketika mereka lengah, ketika mereka lalai, ntah ipebelinna pusuhna, turah rasa sombong bas dirina, maka mulihken ka ia nembah ku bas dibata-dibata si deban, nembah ka ia ku bas berhala-berhala, nembah ka i bas ku dewa-dewa. Enda me peristiwa Kejadin 44 enda itulisken. E makana turah me perkataan Dibata man bangsana, makana Tuhan, Tuhan si ngerajai Israel ras si ngkawalisa, seakatan. Seakatan Aku la lit Dibata. Nah, jadi ate Tuhan ngatakenca mulihi, mpersingeti mulihi bangsana, makana adi la kin Dibata erbahan kam mejuah-juah, la lit Dibata si deban, e bage me ia tempa-tempa. Adi la kin Aku Tuhan Dibata si maba kam ndarat i bas Mesir nari, labo lit dibata-dibata si deban si erbahan kam ndarat i bas Mesir nari. Kuakap enda jadi bahan perenungen man banta, kerina kita perpulungen ni Tuhan. Melala kal cara Dibata enggo nelamatken kita. Melala kal hal si ibahan Dibata gelahna kegeluhenta terkelin dari keterpuruken, sakit pinakit, perbeben, penderitaan, pulah kita ibahan Dibata. Tapi megati, Kenca kita pulah e, lupa kita maka situhuna Dibata erbahan kita selamat. Jadi, persinget man banta i bas remanta bas suari enda, maka seakatan aku, nina Tuhan, la lit Dibata si ngasup nyelamatken kam. E makana mari sipebelin biak i bas pusuhta, siandalken Tuhan, ulanai siandalken gegehta, ulanai siandalken pemetehta, ulanai siandalken ertanta, ulanai sipebelin misalna kita kalak si erpangkat ras debanna, sebab tanpa si e, adi la kin Dibata erbahanca, kai pe la lit gunana. Sebab tangkas kal ikataken Tuhan, "Aku kap si pemena ras si perpudina, seakatan aku la lit Dibata." Bagenda me pengarapenta i bas rema tanggal 5 Juni enda, makana Dibatalah siandalken i bas kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Ajari kami, Bapa, gelah i bas kegeluhen kami, i bas perdalinen kerina kegiatan aktivitas kami, Tuhan ngenca jadi andalen kami, Tuhan si mpengasup kami. GegehNdu jadi gegeh kami, Bapa, gelah alu bage i bas kerina biak dampar kegeluhen kami, hanya Tuhan si jadi gegeh kami. Bagenda me pengharapen kami, o Bapa, i bas Yesus Kristus kami reh ngadap dingen ngataken bujur man baNdu. Amin.